Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, PNTL asegura ona suspeitu na'in-rua ho inisiál AS no RSM, tanba envolve iha krime tentativa omisídiu hodi sona vítima José Almeida Correia. Kazu ne'e akontese iha loron 15 fulan Juñu tinan 2025 iha Audian, bainhira vítima ho suspeitu sira haksesuk malu tanba feto, no ikus mai arguidu na'in-rua lamenta hodi sona vítima iha kabun parte liman karuk. Kona-ba kazu tentativa omisídiu i arma branka, ne'ebé maka akontese iha dia 15, iha domingu, i suspeitu sona ita-nia vítima hosi kabun mamak parte karuk. Iha momentu ne'e kedas, vítima evakua ba iha Hospital Guido Valadares hodi halo tratamentu. Suspeitu halai sesan. Hahú iha dia 17, ita-nia ekipa konjuntus, forsa polísia, hamutuk ho ita-nia servisu intelijénsia sira, konjuntu ho ita-nia Arañas, ita-nia Makikit, ita-nia J2 sira, servisu forsa polísia ne'ebé mak sira hamutuk, sira konsege kaptura ita-nia suspeitu na'in-rua, ne'ebé maka iha horisehik, kaptura ona mai, entrega ona mai iha investigasaun. Investigasaun agora daudaun halo hela prosesu, asegura hela iha komandu para atu nune'e bele kontinua halo prosesu kontinuasaun ba oin. Kazu ne'e rejistu ona iha Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, ho NUC 0090/25 DNFT. Entretantu, oras ne'e daudaun vítima hala'o hela tratamentu saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili.